Atyu kung siping mula mu, siknam mu. E ka tatakut, e ka kakarug, atyu kung siping mula mu, siknam mu. Yarap da ka man king lungkut, asbuk mu e mitiku, buse ra man patibul, e ka lumanut masilu, aku ing Ginu mu. Atyu kung siping mu, e ka tatakut, e ka kakarug, atyu kung siping mula mu, siknam mu. E ka tatakut, e ka kakarug, atyu kung siping mula mu, siknam mu. Sikan man ing Dios ning angin, e ka manapul king bangin, mangaragul man ing alun, e ka lumug malumul, aku ing Ginu mu. Atyu kung siping mu, e ka tatakut, e ka kakarug, atyu kung siping mula mu, siknam mu. E ka tatakut, e ka kakarug, atyu kung siping mula mu, siknam mu. Dalan man mapanganib, e ka malilig mibalik, lakwan da ka man ning sabla, e ka lungkut, akung bala, aku ing Ginu mu. Atyu kung siping mu, e ka tatakut, e ka kakarug, atyu kung siping mula mu, siknam mu. E ka tatakut, e ka kakarug, atyu kung siping mula mu, Signanan mu. Sika man ing Dios ning ain, e ka manapul king bangin, mangarag. Pangadyan taya ing orasyun, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalam ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting king kasmung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran, nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Ya nasa. Manalangin tamu. Tapukaran mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi. At ampat king pamamalitan ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti, king Ginu mi mu rin Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ya nasa. Kekayu ngan, bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu na isulud ya pung masalese ing kekayung face mask, angga pung mayari ing misa. At agkadan la pu ring maldan, makiabe tamu pung makibat karing dalit, panalangin at kanta, kabang magmisa. Dakal pung salamat. Pasibayu pu, mayap a abak pu kekayu ngan. Mitipun ta pu ngeni para tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ring makatuki. Para king kapasalamatan da pu di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Alvis, AJ David, Zenaida David, Mendoza family, Roca family, Pangan family, Ricky and Adoracion Canales and family, Rusty and Lynn Meredith, De Leon family, La Hermosa Flower Shop anniversary, Renato Franco, Luella Joan Palo. Para king aldo anibersaryo ning karelang kebaitan ni di Arnaldo Gonzales, Adolfo Gonzales, Elisa Gonzales, Angel Camila Cuerpo, Ryan Margo Calara, para king kayanuan da at pamantabe ning Banal a Espiritu, da ring pamilya at kakaluguran nang Father Noli, Father Meg, Father Jasper, Father Macmac, HRP staff and mandated organizations, Mario Trinidad Lazatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lila Nani Pineda and family, Governor Dennis Senyoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Lincoln Baloyot and family, Imang Auring Between and family, Olivia Balatbat, Patty Gollier and family, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manangkil, Josephine Gonzalez, Marian Manangkil, Evangelina Manangkil, Mary Ann Aquino, Eliana and Joaquin, Castro family, Pablo Castor Jr. Para king ligtas nang pamaglakbe nang Miriam Patricia Faith Agustin, Adoracion Reng de Leon Canales, Sara Nulud, Kathy Sofia Zet, Harold Nulud. Para king kapaldanan pamikakatawan ampong espiritual nang Pope Francis, Joy Espino and children, for your successful surgery and fast recovery of Mariglo Dizon, Marcelina Ochoa, for good health and protection of Imang Auring Between and family, Kyle Coro, Senny Capili and family, Norma Manaloto and family, Herminia Narciso and family, Ruben and Rosita Manyo and family, Genoveva Manansala and family, Carmelita Aison and family, Gabby and Julie Fabella, Kay and Javi Diaz, Cara Fabella and Greg Smith, Alexander Paras and family, June Mel Abigail Ramirez, Ferdinand Vicky Cesar Ramirez, Adrian and Edita Gonzalez and family, Lubitwin and family, Rona Silva and family, Erlinda Espina and family, Rita and Ralph Soto and family, Lucy and Gary Tucker and family, Sister Mirna Salas, Ross and Bob de Mihilio, Jody and Siri Hanco, Tracy and Steph Tanihadja, Sheena Sue and Stanley Kim, Bernardita Reyes, Nini and Joey Dimen, Beth Taylor, Celia Guno, Sky Lapitan, para king malalagwang kabaldanan da ri Roberto Rayos Rosal, Helen Rosal San Pablo, and Lawrence Rosal San Pablo, Constancia Rosal Pamintuan, Richie and Rima Pablo, Imang Auring Between, Lourdes Godamor, Adria Switzer, Gertrudes Pineda, Robin Nepomuceno, Renato M. Panganiban, Maria Antonio, Narciso Reyes, Maylin Palo, Adela Conese, Riveruno at ding sablang masakit, Patricio Magbanua Sepe Jr., Pablo Castro Jr., Hilda Manalo, Ramon Alvarado, Jok Yun Watig, Thomas Michael Kennedy, Rosita Singyan. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Teresita Wilkerson, Leopoldo and Aurora Nepomuceno Valdez, Dr. PJ Nepomuceno, Carmela and Concepcion Nepomuceno, Romarica and Patricia Henson, Monsignor Cosme Betwin, Monsignor Andres Betwin, Policarpio Betwin, Jose Joaquina Betwin, Antonio Senior Dizon, Lourdes Dizon, Virginio Narciso, Lucia Sagum Aison, Dioscoro Senior, Lucila Ramirez, Roman and Elena Viray, Ricardo Senior and Eusebia Ramirez, Gloria Roan Ramirez, Dioscoro Junior, Diosdado, Nerio, Edgar Ramirez, Manolo Dizon, Aurea Montalbo, Arnedo Pangan, Deden Mulyadi, Annie Mirawan, Lucia Fungo, Andrea Olivia, Adrian David, Arnel David, Benedicto David, Melinda Pelayo, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilian Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca de Choco, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bung Keng, Mami Yeng, Edward Yao, Santiago Thai, Antonia Reyes, Maximo Chow, Cecilia Raquel, Lolita Simeona, Rodale Olea, Paz Gibo, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Aurora Cosme, Teresita Camaya, Teresita Punzalan, Fernanda Camaya, Jeanette Pamintuan, Alexander Pamintuan, Angelita Senapilo Castro, Felipe Buan Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Zet Alarde, Soul Nearest Gates of Heaven, Manolito Gueco, and Wilhelmina Pulumbarit, Celia Dungca, Carlito Nicolasa Pineda, Salvador Pili Pineda, Ronald Ariscom, Sixto Gonzalez, Kunli Tan, Andres Flores Esquillo, Renata Tayag Sr., Adoracion Tayag, Abraham Tayag, Conrado Estrella, Edgardo Armelo, Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Mamerto Maño, Gertrudes David, Venancia David, Angelita David, Ricardo Bermudo, Victoria Bermudo, Leocadia Bermudo, Romulo Datu, Natividad Datu, Roel Datu, Kitchi Benedicto, Nelson Cura, Rodolfo Capili Sr., Rodolfo Capili Jr., Honorio Yatuk, Bibiana Yutuk, Maria Paz Miranda, Bienvenido Lansang, Francisco Ramos, Juanita Yabut, Benjamin Yabut, Leonardo Yabut, Estrelita Gabiana, Edmundo Gabiana, Carlos Bianella, Elpidio Corpin, Pelagia Alfonso, Amanda Corpin, Rosario Pimpin, Majel Kathleen Callao, Villamor Callao, Regina David, Lorenzo San Luis, James San Luis, Angelita Tiria, Gueco, General Cuenco, Frida Menodin, Bonifacio Di Maliwat, Edgardo Baluyot, Crispin Palo, Nemencio Di Marucot, Consolacion Di Marucot, Miguel Olaria. Pangadi tala ring sablang kaladua, lalung-lalu ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu i Reverendo Padre Nolasco L. Fernandez. Kasanting dang tamalan karing kabundukan, ding daratang mamalita king kaligtasan, daratang ya ing Ginu, salubung kayatu. Kasanting dang tamalan, ding daratang king lagyu ning Ginu. Taung mabibie nukarin ka mumunta, nukarin ka menibat nang manaya keka. Ginu, daratang ya, bantay ra na ka, king bie apayapa, king bie masaya. Kasanting dang tamalan karing kabundukan, ding daratang mamalita king kaligtasan, daratang ya ing Ginu, salubung kayatu. Kasanting dang tamalan, ding daratang king lagyu ning Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, ngening aldo iti, pagmasusyan tamu pu ing kapiestan nang San Juan Maria Vianney, metung a pari at patron saint da pu ring eganaganang pari. Both diocesan and religious priests. Pangadi ta la ngan ding eganaganang pari mabilug a yatu, king apakiapusan de, atularan de i San Juan Maria Vianney king keyang kabanalan. Sisian ta pa mu pu ing kekatamung kasalanan, ing kekatamung kakulangan king bie, manyawad tamung kapatawaran king malugud at mapamakalulung Dios. Ginu, ikang mengapmu king nanuman kakulangan nang San Juan Maria Vianney, ban maging pari at maging patron da ring eganaganang pari. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ikang meging uliran nang San Juan, ban dumugan de ring taung bisang magkumpisal at manyawad kausukan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang minantabe kang San Juan king pamipabalik na lub karing e mayap nang Katoliko ning Ars a minuna nang parokya. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sa king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, gewa meng makapasubali i San Juan Maria Vianney king sigasig ning keyang pangapari at kapagmalasakitan para king kekang balayan. Kapamilatan ding keyang alimbawa at panalangin, ayagyag mi no man sana ring kekaming kapatad papunta king lugud kang Kristo, at akayabe mi lang miras king alang anggang ligaya. Iti aduan mi keka king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginu, daratang na ing panaun nung kapilan gawa kung bayung kasunduan karing memalen ning Israel at karing memalen ning Juda. E ne kalupa nitang matuang kasunduan a gewa ku kambe ring karelang makatua, inyang iligtas ku la kapamilatan da ring gamat ku at linual king Ehipto. Lipat ning meging anti kung asawang lalaki karela, e re tiparan ing kasunduan. Anti ya kaniti ing bayung kasunduan a gawan ku karing memalen ning Israel. Ibili ke ing kautusan ku king mabilug dang pangatau, at isulat ke iti karing karelang pusu. Aku ing maging karelang Dios, at ila naman ding maging balayan ku. Ala na kanita metung man karela a turu at sumabi king kabalen na, "Pakibaluan me ing Ginu," uling balu ra ku ring sabla, manibat king pekamalating dili at pekamaragul dili. Patawaran ku ing karelang kasalanan at kalingwan ku ing karelang dapat a kamalian. Aku ing Ginu ing magsalita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku. Ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku Espiritu mung Banal. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku. Ibalik me kaku itang tulang bunga ning pamagligtas mu, at gawan mu kung mapamintu king sablang kaburian mu. Kanita kareng makasalanan matula keng ituru ing kekang kautusan at keka magbalik langan. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku. E mu la buri reng sakripisyu nung keka kaku yang iyampang. Ain a durulukan iti e me tanggapan. Ing ain ku, O Dios ku, mamuyang espiritu, ing pusung sisisi at mapakumbaba, kapilan man e me tanggian. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Dios atyu kang Jesus, a tinuring neng kakaluguran na ing tau, at pigkatiwala na kekami ing ikalat mi ya ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang miras ya i Jesus banda king balen ning Cesarea de Filipe, kitang na karing keyang alagad. Agpang king sasabian da ring tau, "Ninu kanu ing Anak ning Tau?" Mekibat la, "Ding aliwa sasabian da king ya i Juan a Maminyag. Ding aliwa sasabian da king ya i Elias. Atin naman sasabing ya ing propeta Jeremias, o metung ya karing propeta." "O ikayu," nganang kinutang karela, "ninu aku?" Mekibat ya i Simon Pedro, "Ika ing Kristo, ing Anak na ning Dios a mabie." Nganang Jesus kaya, "Simon, anak nang Juan, mapalad ka, uling ing sinabi mu e menibatan king tau, nune kang Ibpa kung atyu banua. Ya mismu ing pepabalu kanita keka. At aku sasabian ku keka, ika i Pedro, at babo na niting batu italakad ke ing iglesia ku. At ding pasbul ning impyerno e re sambutan. Ibie ku la keka ring susi ning kayarian ning banua. Nanu man ing e mu ipaintulut keti king yatu, e mu na naman mipaintulut karin banua. Nanu man ing ipaintulut mu keti king yatu, karin man banua mipaintulut." Kaybat na nita, penabilinan na lang mahigpit ding keyang alagad king e ra panyabian kaninuman king ya ing Kristo. Manibat kanita i Jesus, e na na linihim karing keyang alagad ing kailangan yang munta Jerusalem at dumalan dakal a kasakitan king gamat da ring makatua na ning balen, ding pamuntuk da ring saserdote at ding eskriba, at ipapate re. Dapot king katlung aldo, mipasublian yang mie. Tiki neng Pedro king metung a suluk at nganang tinutul kaya, "Ginu, e na sa ipaintulut ning Dios yan, kapilan man e sukat malyari keka ing makanyan." Inarapan neng Jesus i Pedro at ngana kaya, "Mabating ka, Satanas, metung kang bisang munye sagabal kanaku. Ing pamisip mu e king Dios, nune king tau." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning pu kekayu ngan. Ngening aldo iti pagmasusyan tamu pu ing kapiesta nang San Juan Maria Vianney, ing patron saint da pu ring egana-ganang pari, both diocesan and religious. Reng religious pu ila pin deng Jesuita, deng Dominicans ne pu, deng king UST, Ateneo, San Beda, o kaya keng Don Bosco, Salesian pu. Egana-gana. Lawan tamu pu ngeni bakit meging patron saint de ring egana-ganang pari i Saint John Maria Vianney. Mibait ya pu malapit king Lyons, France, inyang 1786, menibatan ya keng debotong Katolikong pamilya. Nya importante ya pu, importante la reng pengari. Potang ding pengari, ne, mapangadi la, mapanyimba la, simpling pamibiebie, atin lang dapat a mayap, o yan pu, menibatan ya keng pamilyang yan i San Juan Vianney. Mika-interes ya pu keng pamagpari, inyang akasabi ne ing banal a pari. King makuyad salita, linub ya king seminaryo, e ya pu outstanding student. Kaybat miordinan ya at the age of 29, at mi-assign ya king Ars. Anya pin pu meging kura, parish priest ning Ars. At ngeni pu i-share ku kekayu the life of Saint John Maria Vianney as a priest and as a parish priest. Nung nanung delanan nang kasakitan. Pero, king saup at grasya na ning Dios, asadsad na pu ing keyang misyun. Mete ya, he died of exhaustion. Mete ya king kapagalan at the age of 74, as he had predicted. Inya pung midala ya king Ars, the bishop told him when he arrived in his parish, "There is little love of God in this parish. You will be the one to put it there." So, ditak la mu pung maniwala king Dios karin. Kaybat na nung sinabi na, mengadi ya, he prayed, "Lord, grant me the conversion of my parish. I am willing to suffer whatever you wish for my entire life." Makasadya kung dumalang kasakitan. O ini pu, kilub ning kanakung bie, anggang mabie ku, makasadya kung dumalang kasakitan. Kaybat na pu nita, he chose the church as his home. He entered the church before dawn and did not leave it until after the evening Angelus. Lungub ya pu keng pisamban, keng pisambanan nu kanya makadestinu. Abak a maranun, angga ketang evening Angelus, e pu mamako karin. He regularly visit the sick and families, organized popular missions, collected and managed funds for his charitable and missionary works, and embellished and furnished the church. Pepasantingan ne pu ing pisamban. Atatandanan ku itang metung a sinulat ngana, pepasantingan ne ing altar. Ing altar kalupa na pu niti, ban kanita ma-attract la ring tau king Santa Misa. He cared for the orphans and provided for the education of children, founded confraternities, and enlisted lay persons to work at his side. For him, prayer is nothing else but union with God. He urged his parishioners, "Come to communion, come to Jesus, come to live with Him. Of course, you are not worthy of Him, but you need Jesus." He gazed upon the host with immense love. Kaybat pu ngana kareng pari, he talked about the priesthood. Pakiramdaman ye pu ing sinabi na. Ngana, "How great is the priest! If he realized what he is, he would die," ngana pung makanyan. Nung ing metung a pari, a-realize na mu ing bie na, anting metung a pari, he would die, ngana. Kasi, ngana, God obeys the priest. He utters a few words, and the Lord descends from heaven at his voice to be contained within a small host. During the consecration po, potang magsalita ing pari, ngana, "This is my body, this is my blood." Potang magsalita ing pari, itang tinape maging katawan neng Kristo, itang alak maging daya neng Kristo. Lawen yu na po, itang sinabi na kanita king libru ning Genesis, "And let there be light," magsalita ya ing Dios, ating sala. Nanu man ing sabian na ning Dios, o ita mayakit. Makanyan mu na naman, potang magsalita ing pari, "This is my body," ngana, "This is my blood." Ketang penandit a ita, ing tinape maging katawan neng Kristo, ing alak maging daya neng Kristo. Without the sacrament of holy orders, we would not have the Lord who put him there at the tabernacle, the priest, ngana pu, who welcome your soul at the beginning of your life, the priest, ngana, who feeds your soul and gives strength for its journey, the priest, ngana pu. It is the priest who continues the work of redemption on earth. O ini pa pu ing importanteng sinabi na, he said, "Leave a parish for 20 years without a priest, the people will end by worshiping beasts." Lakwan me kanu ing parokya alang pari, data for 20 years, datang panaun, ding samban da ring tau, o reni pu, they will worship beast, ngana pu. Kaybat, he spent 16 hours in a day in the confessional box. Lawen yu na pu, papangumpisal ya for 16 hours, ne pu? Kasakit pu ing papangumpisal. Pero ya depatan na pu ita. Uling ing lugud na king Dios at lugud na karing tau, ngana pung sinabi, it was said that his parish had become a great hospital of souls. Ing keyang parokya meging ospital de ring kaladua. He said, "It is not the sinner who returns to God to beg his forgiveness, but God himself who runs after the sinner and makes him return to him." Pota pung mangumpisal tamu, bayu ta pung miras keng pari, dinakit na na katamu. Iya pu ing darakit kekatamu, kakaulan na katamu, lumapit king pari at mangumpisal. Ngana pa pu, the good Lord knows everything. Even before you confess, He already knows that you will sin again, yet He still forgives you. How great is the love of God! He even forces Himself to forget the future so that He can grant us His forgiveness. Balu na pu ning Dios, mikasala tamu pa murin keng daratang. Pero ibie na pa murin ing keyang kapatawaran. Anya pin ngana, He taught them to pray, "My God, grant me the grace to love you as much as I possibly can." Pota pung mamie yang penance, ne? O ini pu ne kasanting. And in giving penance after hearing confession, he says, "I give sinners a small penance, and the rest I do it in their place." Babie ya pung penance, o ausan tamu neng misan parusa, ditak mu pu, kaybat ya na kanung bala, iya anti na bang paparusan ing sarili na para ketang mengumpisal. Concerning his poverty, his poverty is not the poverty of a religious or monk, but proper of a priest. While managing much money, uling dakal la pung mag-donate, he realized that everything has been donated to his parish, the poor, orphans, families, schools, etc. Consequently, he was rich in giving to others and very poor for himself. He said, "My secret is simple. Give everything away, hold nothing back." When he lacked money, potang ala ya pung pera, he would amiably say to the poor who knocked at his door, "Today, I am poor just like you. I am one with you." And he could say with absolute tranquility, "I no longer have anything." At any time, at any moment, the good Lord can call me whenever He wants. O ita pu, ne? Kasanting na ing bie na, nya pin pu patron saint de ding egana-ganang pari. Obedience and a thirst for souls convinced him to remain at his post. He suffered attacks from the devil for 34 years. Tutuksuan ne pu ning diablo, nya potang dakal ka agagawang mayap, lungub ya pu ing demonyo ne, nya agyang itamu, makanyan tamu, potang dakal ta gagawan a mayap, tuksuan na katamu ning demonyo. He suffered attacks from the devil for 34 years, and he was persecuted by some of his fellow priests for 10 years. Father of mercy, you made Saint John Maria Vianney outstanding in his priestly zeal and concern for your people. By his example and prayers, enable us to win our brothers and sisters to the love of God and come with them to eternal glory. Amen. Saint John Maria Vianney, patron saint of priests, pray for us. Jesus, the high priest, have mercy on us, your priests. Amen. Ginung Jesus, pinili me i San Pedro ban maging pundasyun nang matibe king kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia. Pakiramdaman mu rening mapakumbaba ming kayadwanan, kabang bibili ming tiwala mi keka at ngaming manalangin. Ginu, ipaglualu me ing kekang Iglesia. Ginu, ipaglualu me ing kekang Iglesia. Para kang Papa Francisco, bang ing grasya ning Ginu kapngwa ne sa king kasalpantayanan at lugud atyu kang Kristo Jesus, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipanwalu me ing kekang balayan. Para kareng sablang pari ning yatu, apagbayuan do sa reng karelang parokya, kapamilatan ning karelang kabanalan, pamanaral, pamanalangin, at pamanagwanta king sarili, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipaglualu me ing kekang Iglesia. Para karing sablang ating problema dikil king asal, agad la sanang manakit metung a matulang makiramdam karela, at munye masampat a kausukan king ikapasno ning karelang kaladua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipaglualu me ing kekang Iglesia. Para kekatang ngan magmasusi kaniting Eukaristia, mabiasa ta sanang mika kapakumbaban, kapibabatan, at sipagan, bang apanaraltaya ing mayap a balita, nune man kareng amanu kilugud at dapat, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipaglualu me ing kekang Iglesia. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipaglualu me ing kekang Iglesia. Ginung Jesus, atin kang sapat a sikanan ban patatagan mu ing kasalpantayanan kapamilatan ding pari a pinili mung maging ing batu ning balang parokya. Ipagkalub mu kekami ing grasyang parating magobra para king kabanalan, ban mibuklat la para karing sabla ring pasbul ning banua, a nung nu ka mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Malu kami ngang kabilyan ding kekaming daralanan, ing bukud mung kapagnasan, keka la sanang tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, aina ning kekang balayan, a ing ika mu, Ginu, ing paligayan, a ing ika mu, Ginu, ing paligayan. Sabla mi ngang pipagalan ding kekami ngang kabiayan, ing bukud mung paninasan, keka la sanang katulan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, aina ning kekang balayan, a ing ika mu, Ginu, ing paligayan, a ing ika mu, Ginu, ing paligayan. Manalangin tamu, kapatad, ba iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a yampang mi bilang parangal kang San Juan Maria Vianney a minatad king patutunu ning mayupaya mung sikanan. Mananu na sanang ing upaya ning banal a Eukaristia, iyatad na kekami ing kekang kaligtasan, Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pagkalub me king Santa Iglesia iting piestang parangal kang San Juan Maria Vianney, agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie, tuturu mu kami kapamilatan ning keyang pamanaral, at babie mu ing kekang pamanganlung dilang pakibat karing keyang panalangin. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming magkanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalumpu mi, pabanalan mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi, Ginung Jesus. ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ba miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing Obispu Emeritu mi, ding sablang obispu at pari, lalung-lalu na di Father Meg, Father Jasper, Father Makmak, at ding sablang diakono, at ding mabilug a balayan na ning Dios. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyaung na bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ding apostol, at ding sablang banal, San Juan Maria Vianney, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Abe-abe, mikakapatad, metung a pamilya na ning Dios, ikanta taya pu ing panalangin a tiru na ning Ginu tamu. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at maligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa pu babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika ing mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan. Peace with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning meto yatu, pakaluluan mu kami. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. O ning Ginu tang Jesucristo, ing makaibie tune kapayapan at kaligtasan kekatamu ngan. Tanggapan taya uling nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Paganaka pu para king organisadung pamikinabang, ing pari o EMDC ing lumapit kekayu, inya manatili kayu pu karing pwestu yu. Para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayung makatalakad at iyatyat la ring palad o gamat. Para karetang e tanggap, malyari ta pung lukluk o siklod king panalangin. Dakal pung salamat. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit karing sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu namang espiritual kening pusu ku. Kakaulan da kang balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Ing bie metung yang pamanintun, kanwanan at e mipaindatun. Ing bie metung ya mu ing pigagap, tula at ligayang ganap. Ing bie metung yang pamanintun, kanwanan at e mipaindatun, ing bie metung ya mu ing pigagak, tula at ligayang ganap. Ginu, kenu ke pamunta, ngening ding amanu atyu keka, pagkalub da ing bie alang angga, bie alang angga. Ginu, kenu ke pamunta, ngening ding amanu atyu keka, pagkalub da ing bie alang angga, bie alang angga. Ginu, kenu ke pamunta, ngening ding amanung atyu keka, pagkalub da ing bie alang angga, bie alang angga. Ginu, kenu ke pamunta, ngening ding amanung atyu keka, pagkalub da ing bie alang angga, bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming tutung mayupaya, kapamilatan ning kekaming lugud at pamanyamba, ike sanang makisulu kaniting banal mung dulang, parati ming apakiapusan ing alimbawa nang San Juan Maria Vianney. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Siklaud tamu pu, pangadi tala pu ring pari, imbes na ing Oratio Imperata, ding pangadi tamu, ila pin pu ring pari. Manalangin tamu. O Jesus, a alang anggang saserdote, ingatan mu ing kambilan ding kekang saserdote king santungan ning kakamal-kamalan mung pusu, at karin alang malyaring sumintang makasira karela. Ingatan mung alang musing ding gamat dang milanyan, a aldo-aldo tatalan king mal mung katawan. Ingatan mung alang dungis ding labi rang balang aldo mababasang mikukulayan king maulaga mung daya. Ingatan mung malinis ampong biasang mangawat king nanu pa mang kayungyungan a makayatu ding karelang pusu a tetakan mu king e pasabing tatak ning pamagpari. Mananu na sanang kubkuban nong padurutan ning banal mung sinta, layung idayu nang malaut karela ing salut nang makapanawa ning yatu. Bendisyunan mung papamungan dakal ing kapagalan dang sugu keka. Papalyarian mu sana king ding kaladuang makapaniwala, makapanibala king kaingatan da at katuruan, ilang maging tulad at kanuanan keti sulip. Layun maging korona no king masintang kapilan man e malanat karin banua. Pusu nang makaparing Jesus, parakalan mo ring kekang pari. Pabanalan mo ring kekang pari. At antimurin, lalung-lalu na ding kekang pari, king Arkidiosesis ning San Fernando. Amen. Sundu tala pung pangadi ding kekatamung pari, ding tasanang e la mu maging pari, magaling a pari, nune banal a pari. Pangadi tala ita sanang maging banal, kalupa nang San Juan Maria Vianney. Talakad tamu pu para king tauling bendisyun. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios at ding kekayung pamilya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Pakisabi mi pung manatili tamu karing pwestu at panayan tala ring usherettes. Ituru da pu kekatamu ing ustung dalanan palual king kekatamung pisamban. Dakal pung salamat. Holy God, we praise thy name. Lord of all, we bow before thee. All on earth thy scepter claim. All in heaven above adore thee. Infinite thy vast domain, everlasting is thy reign. E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, signan mu. E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, signan mu. Yarap da ka man king ukum, asbuk mu e mitikum, buse la man patibul, e ka lumanut masilu, aku ing Ginu mu, atyu ku siping mu. E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, signan mu. E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, signan mu. Keka.